Presyo kan mga burak sa Naga City People's Mall mas naglangkaw pa ngunyan. Asin piglalauman na mas masakat pa sa aga. Mga customer nanutarang mas nagdakol kumparar kan mga nakaaging taon sigun sa mga paratienda. Aramon na rin pang detalye sa pagtutok live ni Jessica Kalinog. Jessica? Jessie, nakatuuda na kan mga Pinoy na tuyong Valentine's Day pigtatauhanin burak. Ansa indang mga padangat sa buhay, pagpapahiling ininin pagkamuot, asin pagtaunin importansya sa indang ilusyon, pigi-ilusyon o kaya sa mga miyembro kan sa indang pamilya. Sarong aldaw antes an aldaw nin mga puso, mahihiling na an kadakol ng mga seasonal vendors sa mga gilid kan Naga City People's Mall. Kasabay kaini, maririsaman ang paglangkaw kan presyo kan mga burak, urog na ang red roses asin sunflower na mas mabenta tuyong Valentine's Day. Sa ngunyan kaya, nasa 800 pesos na ang kada dosena kan red roses. Alagad posibleng mag-abot pa sa 1,000 pesos sa aga. Mantang ang 50 pesos per piece ngunyan, pwedeng magsakat man sa 100 pesos. Sa sunflower naman, nagpakol na sa 100 pesos ang kada saro, asin pwedeng magsakat sa 150 hasta 200 pesos sa aga. Sa ibong kan paglangkaw kan presyo, ikinaugmaman kan mga paratsenda na mas dakol na ang mga customer ngunyan kumparar kan mga nakaaging taon. Mas okay po ngunyan kasi mas pong nag-aano ngunyan ng tao, dakol pong nag-aaragi. Mientras tanto, para man sa mga daikaya ang halangkaw na presyo kan fresh flowers, igwamanin mga plastic na burak na syertong abot kaya. Ang sarong bouquet kaini, nasa 25 pesos hasta 50 pesos sana. Mantangan igwang kasabay na chocolate, nasa 120 hasta 250 pesos. Asin ang mga bouquet na igwang dagdag na teddy bears asin iba pang klase ng tsokolate, nasa 250 hasta 500 pesos ang presyo. Ini lang ang babakalo nila. Kasi ang fresh flower baga mahal nun. Lalo ngunyan, grabing mahal. Aminado man ang mga customer na dakula talaga ang piglangkaw kan mga presyo ngunyan na taon. Alagad mas maog masubuot ngunyan, huli ta mas buhay na ang selebrasyon kan aldaw nin mga puso. Maugba po kasi po na nakakahilig na po mga burak po. Saka mga chocolate po araw ganing yun. Nabuhay po grari ang Valentine. Apuera Jessie, sa mga nakapwesto sa Naga City People's Mall, sibut naman ang iba pang mga flower shop sa syudad ni Naga, arog na sa nakanpwestong ini digdi sa Diversion Road. Ngunya na aldaw bukasin danin 24 oras para mag-akomodar nin orders. Piglalauman man kaya namantang pabanggi, hasta sa aga nin maghapon, dakul pa an mabakal o mahabol pagbakal nin burak. Jessie? Alright, Jos Mabalos, Jessica.